Tiga abanto baito babe patient bamanye ng'a politics ekundi naende naragotebirie ekero nachire amarange is about strategy. It is, it's not about the numbers and money, it is strategy. If you pick the wrong strategy, your money cannot help you and your numbers cannot help you. So, etotagete togochoba ng'ora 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 togochoba ng'ora we, we look twarora aria ori motwe ori ong'usire moino aria ochia okoba ng'aki tokomogora Toma omogaka machogu amoiranie egetii. Naki togokora? Abanto mbaro I'll, I'll give you for example, where omweshimiwa okong'a omogeni nere ogotomwa, inche tingotomwa. Because mbaro nkogenda aria twomane nabwo lakini oyo agotumia diplomacy bwebereri ng'ora twasoa elaini. Inche I have a unique relationship na Sifuna, oyonde Kibagendi has a unique relationship na Babu Owino. So we are tore iga aria tari ng'a etoro because ntobwati kende togokora. Nogopanga ng'ora toanse komesh, toanse gwanchana, toanse komanyana so that by the time togocha goika ekero bono togoansa korigereria ng'a who are the candidates and what are the numbers, kwanyora noo tore emesa. Dakika ikomi na isato chiategerwe mwanche motegerere chiome korega chinsa isato chia mambia ase endeto ya okomomogeni ase endeto ya Richard Onyonka.